Komunidade husu governu atu hadi'a lampu sira iha dalan ninin Comoro tanba la lakon iha tempu kalan. Funsaun husi lampu sira ne'ebé governu instala iha dalan ninin ne'e atu fó naroman ba dalan, nune'e ema bele halo movimentu ho livre, no ajuda mós ema haree zebra cross bainhira atravesa, nune'e bele redús dezastre iha tempu kalan. Maibé lampu sira iha parte Comoro husi Fatuhada no Kampu Alor, rotunda to'o ponte CPLP la funsiona iha tempu kalan. Tanba ne'e komunidade sira ne'ebé halo movimentu iha tempu kalan, no balun ne'ebé halo negósiu iha dalan ninin parte Comoro, husu governu atu hadi'a lampu sira-ne'e, nune'e bele fasilita movimentu iha tempu kalan. Husu ba governu, tau matan netik ahi estrada ninin para ami hakat ba estrada sorin, ami labele ta'uk ba dezastre. Sira-ne'e, tanba wainhira ita rai ona estrada sira-ne'e presiza ita instala para lakan. Tanba orsida ita hakat husi estrada sorin ba sorin ne'e la di'ak to'o ita la haree zebra cross. Tanba iha ne'e mós dala ruma nakukun kalan joven sira barak mak tuda malu iha dalan ne'e. Dala ruma ita tuur iha jardín ne'e ke ita la hatene mak tuda malu mós ita la hatene to'o. Entaun ita bele hetan iha asaltu husi ema ruma. Ami sujere ba governu bele hadi'a ahi sira ne'ebé mak agora daudaun liga ona estrada sira bele halo lakan para ema joven sira bele la'o kalan halo movimentu ba mai mós ema livre, ema labele ta'uk tanba het. Hanesan ne'e ami kan fa'an kalan to, ami presiza mós ahi. Atu nune'e estadu governu sira tau netik ahi lakan naroman atu nune'e ema sira ne'ebé mak bele mai hola bele haree netik ami sira be fa'an iha dalan ne'e nia han. Tanba ahi mate ona hanesan ne'e entaun ema ida rua de'it mak haree, ema seluk la haree, ema balu mai liu de'it. Atu nune'e ami husu governu sira tau netik, tau matan netik ba, haree netik ahi sira ne'ebé mak mate la'ós iha dalan ne'e de'it, dalan hotu-hotu. Tuir informasaun, antes ne'e akontese ona asidente tráfegu dala tolu iha parte Comoro, kauza husi lampu sira iha dalan ninin ne'e la lakan iha tempu kalan. Delma Suzeti, GMN.